ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nazazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, hama ad tfehmeḍ akked Nazazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nazazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nazazi. Hey, hey, Nazazi! Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nazazi! Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nazazi! Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nazazi! Meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nazazi! Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nazazi! Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nazazi! Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nazazi! Meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nazazi! Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nazazi! Meɛna ul-is meqqer. Ad k-qqareɣ ad ttnahreɣ, ah. Ih. Rǧa, atan wwḍeɣ-d s abaraj, ah. Ad kupiɣ, ad kupiɣ, ah. Mbeɛd ad k-n-ɛawdeɣ, ur yettraǧut ara. Ih. Ad k-n-ɛawdeɣ mbeɛd, ah. Ad k-n-ɛawdeɣ. Ih. Acu akka ay? Ulac. Stationné kan. Sexsi amutur. Sers-d si tkeṛṛust. Allez. Akka i tella ay? Yah, a yiwen ukeddab. Ṭumubil nnan-ak i la tnehhreḍ. Wagi tettmeslayeḍ di tilifun. Wagi d neɣ d tagi? D yiwen, mačči d yiwet. Yah, d yiwen. A jida, am tessawal Miyasa. Ah, Miyasa. Qqim, aniwer ara truḥeḍ? Miyasa ar ɣur-i d-tusa, mačči ar ɣur-k. Anef-as nekk ad d-ddiɣ tawwurt. Qqim. Ttuɣ ur k-d-nniɣ ara. Takeṛṛust-nni i tessexsiḍ, ɛawed cɛel-itt, ruḥ ɛawed am tiksi tmeɣra. Yak, meɛna ɣur-k ha a mmi, ilaq ad terreḍ la ceinture-nni de sécurité. Neɣ mulac, teẓriḍ amek. Ɣur-k ad tḥerqeḍ abaraj daɣen, yak. Ttḥadar ṭumubil, xaṭer d tajdiṭ. Kan ad ẓreɣ acḥal i kem-ḥemmleɣ a Miyasa. Tecbeḥ, tetɛeqqel u teḥrec. Ula d nekk ḥemmleɣ-kem a Nna Zaɛzi. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ay akka i d lqedd. Nwan am kufi-nni n Ḍaḍa. Bɣan ad yi-sewqɛen yid-s. Ufan-as qbel ad nezweǧ akken. Ziɣ tkuli-k a dadda. Kuliɣ? Iḥḥu. D ayagi kan. Ttṣufriɣ fell-am a Miyasa. Amkan-im deg wul-iw ireṣṣa. Ini-yi-d leɛnaya-m. Tettwaxeḍbeḍ, yella wi d-yewten ar ɣur-m, niɣ fkan-kem, niɣ amek? Yah, ihi, ini-yi-d a Miyasa. Acu i d ṛṛay-im di Ḥamid? Nna Zaɛzi, les hommes, d argaz. Ih. Meɛna Nna Zaɛzi, Ḥamid ur ixeddem ara. Qrib ad ixdem Ḥamid. Ah, anda ad yexdem? Qrib ad yebdu lxedma, ih. Ur yeshil akk lḥal ad yaf axeddim akk. Ad xedmeɣ. Bien sûr, ad xedmeɣ, ih, ad xedmeɣ fell-am. Ini-d kan ih. Ih. Mi yufa lxedma, ad iban. Ncallah. Teẓriḍ, mi yebda lxedma, kemmini ad tɛiceḍ akkid-i. A Nna Zaɛzi, dayen d lweqt, ilaq ad ruḥeɣ. Anwa ara truḥeḍ? Rnu ciṭṭaḥ. Mazal lḥal. Dayen, yemma ad tetqelleq. Ihi, mi yebda lxedma sya, ad kem-id-awiɣ sya. Allah isahel, Allah isahel. Allah ibarek. Isahel Rebbi a yelli. Slama, slim f yemma-m. Ɣer-m-d Zahi, tewɛer, ad ǧadarmi. Neɣ yelli lukan tt-id-awin ad tt-iqra yemma. Ur ttaggad ara. Ḥamid ad yexdem, Ḥamid ixeddem ara, yerna yekreh axeddim. Yah? Ncallah, ncallah. Acu stewtiwemt akka? Ay, ala. Mačči. Acu? Nniɣ-as kan, telha. Telha. Tif-ikem. Ax ad tesweḍ lgazuz, meqqar ad yismiḍ wul-im, ax. Ax kemmini aqbuc, ax. Sew, sew, sew! Dayen a Ɛmer, afriɣ-tt. Ḥamid ad s-zewǧeɣ. Kellex, kellex. Ḥamid d argaz umi ara tzewǧeḍ. Ala, ala. D argaz u nneṣ d 25, ayɣer, d acu t-yuɣen? Yerna ufiɣ-as-d yiwet. Tapupit, tecbeḥ, temleḥ, tgerrez. Tagi d Myasa, yelli-s n Werdiya. Ihi, ihi teffeɣ-d ar yemma-s. I kečč anda i tessneḍ yemma-s, ha? Anta? Werdiya, ssneɣ-tt uqbel ad kem-issineɣ. Ih, ya ḥesra ɣef zik-nni, asmi akken i nella meẓẓiyit. Neɛyu lɛeb-nni umerkub akked bab-is. Yah. Anwa i ileɛben d amerkub? Iban aniw. D nekkini. Keččini? Ah, ya Rebbi, ah! Tlezm-it tkeffart, a lukan ẓriɣ keččini i ileɛben lɛeb umerkub, ma zewǧeɣ yid-k. Ah. Yenna-yas alma tɛucreḍ yiwen i wakken ad tissineḍ leɛyub-is. Ziɣ d ṣṣeḥ. Allah ɣaleb, ha d temẓi. Ah, lumeɛna am-d-iniɣ ṣṣeḥ, zzin n Werdiya weḥd-s, yessehbal. Tecbeḥ, temleḥ, d taxemrit. Sebḥan Allah, ifka-yas Rebbi yiwen sser. Teẓriḍ, lukan ur temmuteḍ ara, ad k-nɣeɣ. Ǧǧiɣ tura si Werdiya, ula d yelli-s ur txuṣṣ ara. Acu kan, ilaq Ḥamid ad yexdem, ilaq. Nniɣ-am Ḥamid, ur cukkeɣ ad yexdem. Ma décidé ad yexdem, ad yexdem, wa ad twaliḍ. Lḥerfi, Lḥerfi! Acḥal n tikkal i m-qqareɣ, ma d-iliɣ concentré akkaki deg journal, ur ttɛeggiḍ ara akkenni, s ttawil-im. Mbeɛd ɣer ɣef iman-ik. Teẓriḍ belli yemma-k tebɣa ad tezweǧ i Ḥamid akked Myasa? Yah, isaf zzwaǧ. Ula d Ḥemṭiṭuc mmi-s n Dda Qasi, atan yezweǧ ula d netta. Netta yesɛa iṣurdiyen, ameɛna Ḥamid ur yesɛi ara. Yah, ad texdem fell-as Nna Zaɛzi. Meɛna Myasa tenna-yas ur tqebbleɣ ara. Ama yexdem. A Ǧamila, wala bɣiɣ ad m-poser yiwet la question. Ça fait longtemps, hein? Segmi nezweǧ bɣiɣ ad m-tt-poser. Tzemreḍ ad teqqimeḍ akka waḥed 3 secondes, au moins ur tetteffẓeḍ ara. Meɛna ǧǧan-aɣ, ǧǧan-aɣ. Mačči waki d problème. D Ḥamid i d problème tura. Aha, nekk ar ɣur-i, d waki i d problème, ata. Lukan ad d-akiɣ ṣṣbeḥ, ur m-ttwaliɣ ara tetteffẓeḍ, ad ssufɣeɣ lweɛd. Ah, attan? Aha, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ruḥ kker fell-i, ffeɣ, eǧǧ-iyi ad ɣreɣ tranquillement. Yalla. Xaṭi, ur tteffɣeɣ ara ma fukkeɣ kullec. Yerna ad qelbeɣ ma kra yellan daɣen. Yah. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Awi-d kan mi t-id-tjemɛeḍ nekkini si lḥuma-yagi, ur yettili ara ṣḥab la drogue akked ccrab, amek i xeddmen? Ih. Nniɣ-ak d lmuḥal ad k-ttuɣ lxir-ik. Ṣaḥḥit a Racid a mmi. Ǧǧiɣ-ak lehna, ula keččini slim fell-asen. Ṣaḥḥit, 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 ṣaḥḥit. Merci. Azul a jid. Azul a Mu. Zik i d-tuɣaleḍ. Ha? I tcixet-ik, yella acu yeḍran yid-s? Ih, d ṣṣeḥ. Ttuɣ ur m-d-nniɣ ara, truḥ ad texḍeb i mmi-s-nni i imecṭuḥen ɣef Ḥamid. Ih, ṣafi d keččini a tawiḍ imnigi. Niɣ xaṭi, keččini ḥqa d ccix. Ad sen-teɣreḍ lfatiḥa. Wellah ar d ṣṣeḥ, wellah ar bonne idée. Tagi ticki kan ad s-tt-proposer i ccix-iw. Iṣḥa uqadum-ik akkagi, yak? Ih. Tizyiwin-ik a qqarent akk la d-awint lbak, keččini ad tkecmeḍ di twuɣa-agi. Nekkini ad tmuqleɣ ma tkemmleḍ s akka. Ad tuɣaleḍ d argaz n Madame Soleil. Ih, normal. Anti d Madame Soleil? Taxi, ruḥ, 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 taxi. Hi Madame Soleil. La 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 la. Sṭul useggas kunnemti tneṭḍemt ar ṭṭaq-nni. Tɣelbemt ibkan. Ala, acu, acḥal n tikkal i kent-nniɣ tixremt i ṭṭaq-agi? Ih, ih. Acu? Ih, ɣiɣ tura acu nxeddem. Acu? Ad nettɛas Ḥamid. Ḥamid? Ih. Anda akka yella? Anda-t ɛni? Ata Hata, hata. Ibruci s axxam n Myasa. Leɛnaya-m a Ǧamila, muqel kan ma yella acu d-yewwi deg ufus-is. Muqel, aha, ldi satellite-nni-inem, muqel. Muqel. Ad twaliɣ deg ufus ayeffus, yewwi-d sebɛa n tbagiḍin. Sebɛa, tḥesbeḍ-tent? Mliḥ. Deg ufus azelmaḍ, yewwi-d snat culliḍin ukeffay. Yerḥem Rebbi, waqila wagi yeffeɣ-d ar Dda-Ɛmer. Netta d aɣyul ḥaca-ken, ma yella tayeḍ terkeb-it. Ya, ṣaḥḥit a Ḥamid, ṣaḥḥit. Arǧu kan, arǧu, arǧu, arǧu. Yah, nekkini ma ak-d-iniɣ ruḥ awi-d ciṭḥ uyefki, niɣ ruḥ ad d-teqḍuḍ, xaṭi. Ma yella d lalla-k si tura, yernu atna. Muqel, muqel, muqel. Muqel, muqel, ha, muqel. Tura tqerreb di tewwurt ɣur-sen, muqel. Yesṭebṭeb. Ih, atan teffeɣ-d Nawerdiya. Yah. Ih. Myasa di ṭṭaq. Yah, ad tmuqel. Arǧut, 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 arǧut. Twalam, tefka-yas les sachets la poubelle. Yessufeɣ-itent ar berra. Akka, yah, les sachets, ah? Hadi ḥaq Rebbi, iẓuran n tayri ay yessiwḍen argaz ar wannect-agi. Yemma, yemma. Acu keččini? Kečč ayɣer tsenteḍ iman-ik ar tlawin? Dayen. Ini-d, ini-d, acu, rnumt, rnumt, muqel. A jida, teẓriḍ apuṭu-ihin i tesɛiḍ? Xas ṭṭef-it. Si 4 n ṣṣbeḥ ur yeǧǧi ad ṭṭseɣ. Ay yettprépari iman-is ad ixdem l'embuscade ar uxxam n lalla-s Miyasa. Si 4 n ṣṣbeḥ? Ihi ula d keččini ɣer weltma-s n lalla-k Miyasa imi d-tekkreḍ si 4 n ṣṣbeḥ. Amek i tɛassaḍ lukan ur tesɛiḍ ara ula keččini l'intérêt akid-sen? Ha, waqila tayi Ḥamida, tayi, tayi, tayi. Ya, tayi, tayi, susmet, a tullas, ur heddret ara yid-s. Ayen, yeɛni yekfa lxir di tmurt-agi? Akka a Ḥamid a mmi, ad sen-tqeṭṭuḍ, ad sen-tessufɣeḍ ixuččan, tuɣaleḍ d aɛeggal n wexxam, akka tirugza-ik, akka, akka. Nerǧu aya, nekkini. Sket i k-nniɣ, sket, sket, susem. Nkapti-k-id s Ǧamila Satellite. Ad sen-d-tawiḍ ayefki, ad sen-d-tawiḍ aɣrum, u yerna faqeɣ-ak ass amezwaru mi d-tusa Myasa. Wwiɣ-kem akkenni i tefreḍ ad tmeḥsiseḍ. Ini-yi-d, tesliḍ d acu i tebɣa Myasa neɣ ur tesliḍ ara? Tebɣa akka ad txedmeḍ. Ma ttnadiɣ axeddim. Qqim ihi. Qqim. Qqim. Amek? Tebɣiḍ ad txedmeḍ? Ha? Tebɣiḍ ad tzewǧeḍ? Acu? Axeddim-agi daɣen yusa-yi-d d adrar. Ayɣer i k-d-yusa d adrar? Tura ad siwleɣ i xali-k Racid, ad s-iniɣ, ahat yezmer ad k-iɛiwen. U yernu keččini daɣen, ur ttɣimi ara kan akkagi, nadi ɣef sseɛd-ik, muqel-as dɣa gma-k Muḥend. Ahat yezmer ad ihder i ddirektur-ines, ad txedmeḍ akked si tkebbanit-nni n waman. Ih, Muḥend ad as-iniɣ. Ih. Nniɣ-as mimi Lɛerbi. Ih. Iḥseb-itt am wakken i nniɣ-as awi-yi ad xedmeɣ di la NASA di Marikan. Ih. Teẓriḍ acu ak-d-iniɣ a mmi? Tura ma yella tebɣiḍ ad txedmeḍ, xdem ɣef yiman-ik. Ma yella tebɣiḍ Myasa, ilaq ad tcemmreḍ iɣallen-ik. Axaṭer Ǧaɛfer imigri, atan yebɣa ad tt-yawi. Awah, ur t-ttaǧǧaɣ ara. Myasa d nekk ad tt-yawi. Ihi nadi ɣef sseɛd-ik. After centuries of sleep, of nothingness, I have returned. Memory of how I got here. بسم الله الرحمن الرحيم. Tessefqɛeḍ-iyi. Acku mi ara tettenziḍ akka a Lɛerbi? Wagi d lfilm aneggaru n Dracula. Ur ibeddel ara yakk Dracula-agi, ha? Mazal yettsummu idammen n lɣaci. Acu ara ibeddlen deg-s? Dracula, c'est Dracula. Isekkef idammen, isess idammen. Lukan twaliḍ a Ḥamid, nekkini, ya, amer ufiɣ, ad iliɣ akka am Dracula. Lukan ad ṭṭfeɣ yiwen akken ixeddem yid-i, ad summeɣ akk idammen-is. Ihu, xzu cciṭan tura, anwa-t wagi? D yiwen akkenni. Yiwwas i beṭleɣ ssaɛa, yernu sɛiɣ ccɣel très important, très, très important. Ibiɛ-iyi direct ar lbir. Bon, acu n ccɣel-agi important fagi kivya akka? D yiwen ugarguṭ i yellin dinna en face lbaladiya. Iɛreḍ-iyi ad ččeɣ lmebruk. Ruḥ ččiɣ-d akaskruṭ lgaranṭiṭa, ufiɣ-d kksen-iyi la jaune déjà. Amek ur tessumeḍ ara idammen-is? Mais tenniḍ-iyi-d daɣen belli tessneḍ lmir bien akkagi. Aha, lmir ssneɣ. Dagi d tidet. Nekkini lmir, mi ara d-yekcem, ay d-yaf tewwurt, ay iḍewwer. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ daɣen a Larbi, puisque tessneḍ akkagi lmir bien, ayɣer ur s-thedreḍ ara fell-i ɣef uxeddim? Amek axeddim? Nekk aql-i xeddmeɣ dayen, c'est trop tard. Mačči fell-ak, fell-i nekkini. Anwa kečč ad txedmeḍ yid-i? Ih. Awa. Keččini bac ad txedmeḍ yid-i, d ayen iṣɛeb. Daɣen a Larbi, teẓriḍ ɣef ayɣer i k-d-demandiɣ akkagi? Tura, acu ak-d-iniɣ a Ḥamid a gma, tura annect-agi ḥṣiɣ-t. Taddart akk teḥṣa, yezmer ad k-d-iniɣ l'Algérie akk teḥṣa belli d Miyas ak-d-idumundin axeddim bac ad teqbel yes-k. Ula meɛna axeddim daɣen, ur tesɛiḍ diplôme, ur tesɛiḍ lmiti, ur tesɛiḍ, tessneḍ ḥaǧa tettwateḍ snitra, acu ad txedmeḍ? Bon, wali a Ḥamid. Tagi c'est une affaire de famille. Lḥaǧa n nnif. Dadda-k Lɛerbi ad k-iɛiwen ihi. Ṣaḥit, ṣaḥit. Wacnu huwa, yiwen lpost kan i yellan. Les boueurs. Ad tettḍummuḍ. Igi, acu yellan deg-s, normal. Ad txedmeḍ. Ad rseɣ combinaison a sidi, abali, ad ṭummuɣ, tamesḥiwt, ad ɛemreɣ ɣer tberwiṭ, ad rreɣ les écouteurs, yiwen ur yettruẓ aqerru, ṭṭfeɣ taberwiṭ, ruḥeɣ. Normal. Yerbeḥ ihi. Ih. Seg uzekka ma yehwa-yak. Ḥamid! Wwiɣ-ak-d axbir i k-isferḥen. D acu-t? Ay yessawel-iyi-d Racid. Ad k-iqqar, ufiɣ-ak-d amkan deg uxeddim. Mebṛuk fell-ak a mmi. D acu ara xedmeɣ? Acu ad txedmeḍ? Ad tgezzmeḍ kan aman i lɣaci, d aya. Či way, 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 či way, way. Miyasa ṣafi, azekka ad tt-id-txeḍbeḍ, ih. Keččini kan ad k-d-iniɣ ad tgezmeḍ lgaz, ad tgezmeḍ ula d iqalib, ad tqebleḍ. Ya yemma, yemma, tferḥeḍ s uxeddim-agi? Ẓriɣ, kullec ad t-gezmeɣ, ad gezmeɣ aman, ad gezmeɣ trisiti, leḥyuḍ, lebḥer, kullec. Ya lferḥ-iw, ya lferḥ-iw. Tagi umi qqaren la volonté, a mmi. Ṣṣeḥḥa u lehna. Ih, Miyasa akken ad k-tt-id-ixeḍben, dayen. Ya či, way, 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 ya či. Ṣaḥit a mmi, ṣaḥit. Imi tennamt ihi, ad kent-awiɣ i snat yid-i, i wakken ad ruḥeɣ ad xeḍbeɣ Miyasa. Meɛna kemmini a Ǧamila, ad kem-weṣṣiɣ. Ɣur-m ha anda i tesbehdaleḍ akked medden. Tḍeggreḍ afus-im di kulci, tesliḍ? Awa, xaṭi, ala. Xaṭi, llig, llig. Ur ssineɣ ara akerciw-nni-inem ma iwali lmakla akka ay yettergigi. Ha, ha, niɣ allaɣ-im ad iɣab, ad d-iffeɣ akk seg uqerruy-im. Ṣṣeḥ. Twalaḍ amek ad taḍsa fell-i? Ula d kemmini a tamcict tawraɣt. Acimi ad kem-awiɣ yid-i ad tebduḍ ad tessektiliḍ di medden seg uqerru almi d iḍarren, u ad tebduḍ aqejjem deg-sen. Tfehmeḍ? Cmumeḥ kan tessusmeḍ. I Muḥ ad yeddu? Jamais. Sani yeddu Muḥ? Yeddu Muḥ. Leh, leh. Aya, akken theggimt iman-nkent ɣef 2 ad nruḥ. Ḥemdullah. Ḥamid mmi yufa-d axeddim. Ɛayren fell-as? Ih, Nna Zaɛzi. Acu? Meɛna. Acu? Nekk ɛla ḥsab amek ttxemmimeɣ. Nekkini ur cukkeɣ ara Miyasa ad tezdeɣ yid-neɣ. Yah! S watagi nekk ay iḥekmen. Sani ad tt-awiɣ ihi? Tura ma yella tefkiḍ-as taxxamt-im? Aha, yah, nruḥ ad nsewjed iman-nneɣ. Ay, akka, ɣiwlemt. Ay, ay. Tura dewwer fell-aneɣ. Ṣaḥ, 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 ṣaḥ. A Ǧami. I Zahiya? Oh, tebɣiḍ tpanṭul aqadum-is? Ad tiniḍ nettat i d tislit. Aya, yemma, attan qrib d 2, ilaq ɣef 2 ad nili dinna. A Zahiya! Yo, yo, yo. Yemti, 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 nruḥ, nruḥ. Braka, ad nruḥ s leɛqel-im, d acu? Ad nruḥ ad nexḍeb. Ẓriɣ. Mani bɣiɣ ad kent-weṣṣiɣ. Awal ur kent-id-yettali ara, susmemt kennemti. Amek akka? I nekk ur heddreɣ ara? Ur kent-nniɣ ara ur heddremt ara. Beɛda kemmini, iles-im ṭṭa. Ula d kemm. Ih. Ma twalamt-iyi serseɣ aqerruy-iw, hedremt. Ma twalamt-iyi suliɣ aqerruy-iw, susmemt. Yah. Nniɣ-akent iniɣ, ma twalamt-iyi serseɣ aqerruy-iw, susmemt. Ma twalamt-iyi suliɣ aqerruy-iw, hedremt. Iḥeqqa. Fehmeɣ. Fehmeɣ-kem, fehmeɣ-kem, fehmeɣ. Ẓid amek? Ṣafi, ihi kunti, ad nhedder kan. Ya yemma, axaṭi. Ihi, ala fehmeɣ-kem, ad nhedder kan, ɛla xaṭer kemmini, tesliḍ kan aqerruy-im. Wi kem-iɣeẓẓan, wa k-id-yusan tura daɣen, a ɣ-sɛeṭlen. Ḥamid. Ɛeslama a mmi. Acu k-yuɣen akka? Aniwer akka truḥem? Ma yella yiɣi d ass yecban a mmi ass-a. Ass-agi ad nruḥ ad k-d-nexḍeb Myasa. Ass-a d tameɣra-k, ass-a d aseɛdi d amerbuḥ. Nettat d annect-agi i d-tessuter. Bac akken ad tt-aɣeɣ, obligé ad xedmeɣ. Ilaq a mmi, argaz d axeddam. Win i d-yettewwiren aɣrum s ufus-is. Justement, d acu ara xedmeɣ. Wagi imi d ass amezwaru n uxeddim-inu. Ihi, akken qqaren, win yebɣan ad ixdem lewqam, ad izwir seg at wexxam. Ẓriɣ, ass-agi mačči d ass uxeddim. Ǧǧiɣ kan ad nɛeddi. Acu-t? Awah, aqadum-agi-inek ikersen ur yeɛǧib ara. La ttesnat tfaṭurin n waman ur txellṣem ara. Usiɣ-d ad wen-gezmeɣ aman. Yah. Tgezmeḍ aman? Nɛam ih. I nekkni? C'est pas la peine ma tiniḍ-iyi-d anda yella ukuntur, axaṭer ẓriɣ anda yella. Tedrewceḍ a Ḥamid! Lxir d tameṭṭut, u ccer d tameṭṭut. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, hama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi, ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi, meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi, ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi, meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi, tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi, meɛna ul-is meqqer. Ad k-qqareɣ ad ttnahreɣ, ah. Ih. Rǧa, atan wwḍeɣ-d s abaraj, ah. Ad kupiɣ, ad kupiɣ, ah. Mbeɛd ad k-n-ɛawdeɣ, ur yettraǧut ara. Ih. Ad k-n-ɛawdeɣ mbeɛd, ah. Ad k-n-ɛawdeɣ. Ih. Acu akka ay? Ulac. Stationné kan. Sexsi amutur. Sers-d si tkeṛṛust. Allez. Akka i tella ay? Yah, a yiwen ukeddab. Ṭumubil n nanna-k i la tnehhreḍ. Wagi tettmeslayeḍ di tilifun. Wagi d neɣ d tagi? D yiwen, mačči d yiwet. Yah, d yiwen. A jida, am tessawal Miyasa. Miyasa. Qqim, aniwa ara truḥeḍ? Miyasa ar ɣur-i d-tusa, mačči ar ɣur-k. Anef-as nekk ad d-ldiɣ tawwurt. Qqim. Ttuɣ ur k-d-nniɣ ara. Takeṛṛust-nni i tessexsiḍ, ɛawed cɛel-itt, ruḥ ɛawed ɛem tiksi tmeɣra. Yak, meɛna ɣur-k ha a mmi, ilaq ad terreḍ la ceinture-nni n sécurité. Neɣ mulac, teẓriḍ amek. Ɣur-k ad tḥerqeḍ abaraj daɣen, yak. Ttḥadar ṭumubil, xaṭer d tajdiṭ. Kan ad ẓreɣ acḥal i kem-ḥemmleɣ a Miyasa. Tecbeḥ, tetɛeqqel u teḥrec. Ula d nekk ḥemmleɣ-kem a Nna Zaɛzi. Kem-iɛuzz Rebbi. Ay akka i d lqedd. Nwan amek ufin-nni n Ḍaḍa. Bɣan ad yi-sweqɛen yid-s. Ufan-as qbel ad nezweǧ akken. Ziɣ tkuli-k a dadda. Kuliɣ? Iḥḥu, d ayagi kan. Ttṣufriɣ fell-am a Myassa. Amkan-im deg wul-iw ireṣṣa. Ini-yi-d leɛnaya-m. Tettwaxeḍbeḍ, yella wi d-yewten ar ɣur-m, niɣ fkan-kem, niɣ amek? Ya, ihi, ini-yi-d a Myassa. Acu d ṛṛay-im di Ḥamid? Nnas yeɛziw, les hommes, d argaz. Ih. Meɛna Nna Zaɛzi, Ḥamid ur ixeddem ara. Qrib ad ixdem Ḥamid. Anda ad yexdem? Qrib ad yebdu lxedma, ih. Ur yeshil akk lḥal ad yaf axeddim akk. Ad xedmeɣ. Bien sûr, ad xedmeɣ, ih, ad xedmeɣ fell-am. Ini-d kan ih. Ih. Mi yufa lxedma, ad iban. Ncallah. Teẓriḍ, mi yebda lxedma, kemmini ad tɛiceḍ akkid-i. A Nna Zaɛzi, dayen d lweqt, ilaq ad ruḥeɣ. Anwa ara truḥeḍ? Rnu ciṭṭaḥ. Mazal lḥal.